Ah, paano galit lolo? Patingin? Oh, ganun. Ah, ano? Tingin nga. Oh, ganun. Oh, lagot ka. Tutumbong kita. Ah, lagot. Paano galit lolo? Paano? Patingin? Patingin, galit lolo. Tingin nga. Anak ko, lagot. Galit lolo. Lagot. Paano galit lolo? Ay, ganun. Lagot ka. Ikaw, susubok kita kay lolo. Lagot. Sinong bad? Galit lolo. Ay, no, hindi ikaw ba? Joke lang. Galit lolo? Ha? Ah, ganun. Paano? Ganun? Paano? Galing naman eh. Kita. Ganon? Huh? Yeah. Kiss. Chup.